Moilante nap mei, Kahwangpa hipak ümei moiman-e tampu jingne she teman-e minyong pha. Bumeinok kahtalan jingne she nap jei she, ya jei she, yoppe tannang hüyange Kahwange teman üyin ümei me ange tampu teitaowe Kahwang te minyongpu phanang. Hüyange mapu kahtalan phei yenge okyahpoi, yengi okyahpoi, bumeinok kahtalan lili üyin ümei me ngohnang she mongham me tainang. Tenapu teman-e Kahwang ngao jai yaha hüyange Kahwang ngao papu shinge yahlak jingne she, Kahwang te yoppe tan ha. Tenap taowe teman phei nyishepupa, Peter üpong 3 üleng 18 mepu ihu tainang. 2 Peter chapter 3 verse 18 mepu taowe teman phei ngaohu tainang hüyange tenap taowe ngaohupu-a relationship hatüo jeng ihu tainang. Bible me hüke nyanne ngohnang verse 18 me, hüpoi teman Youngwanpa hüyange yinyepupa Jesu Khrista shüpshe hüyange shinge okpu me jongtüoh, sha hüyange üküm yenangpe ite müktishiwa tüoh. Amen. She teman hatüo kih-e ngenang. Bible me temante ipu-a Kahwang shüpshe me hüyange teman ja hei ja phei teijem me, teishinpu phei, teikenpu phei, jamme phongpu phei, jamme teman jonglak jingne ipu ngohnang. Hüyange NBCC-e Konyak pangjim me hatüo Growing Together in Christ, Khrista me jamshe jongpu hatüowa tening-o hatüo ngaopi nyu ne, ükeng nyu ne hatüo yahyange, theme ne hatüo yahyange Konyak pangjim kemnang. Taowe tenap hatüo relationship jeng ihu tainang hatüo me yaphanyange. Relationship hatüowa Kahwange linge ngaipu, Kahwange hatüo me ngohlak jingne she hüyange kahta hei Kahwangpa me, kahta hei kahtapa me, hatüo me yaphanyange, hüyange shemeipupa me hatüo ngohlak jingne she Kahwange temante moimanpu hatüo jane teman-e ngenang. Kahtoknyu me ngohwante teman lili-e, üyin teishinne, teikenpu phei, shemeipupa me ja hei ja phei ngohlak jingne she hatüo kih-a ngangnang, hüyange hatüo me meipu phei hatüo kih ngohlak jingne she teman lili-e tainang. Bible te leiwante, Bible me lesson mapu ngenang, hüyange hatüo me relationship with our neighbors, relationship with our friends, with our sisters, as friends, brothers and sisters, hüyange husband and wife, among families, hatüo kih-a mapu hatüo teman-e ngenang. Yong meiye teman-e example ngenang hüyange ja nyi hatüo kih-a ihu tainang. Adam hüyange Eve, husband and wife relationship hatüo me yong meiye kanpu hatüo imni me ngenang. Hüyange Joseph and Mary, Jesu inyu ipa nyi Joseph hüyange Mary, imni yong hatüo relationship between husband and wife, more of a friend, more of a brother and sister hatüo kih-a meipu hatüo teman-e ngenang. Hüyange hatüo me yaphanyange, hüyange hatüolan te ngeyange, hatüolan üyin mepu leiyange, teman Christian noksa yong meiye ngohlak jingne she, sheko hei netanpa me, hüyange jeinao nyainaolanpa me hatüo kih-e ngohlak teman-e shinge yahnang. As friends, David hüyange Jonathan, Saul iha Jonathan, hüyange David imni-a yong meiye hatüo relationship hatüo ngohpu, shempa ümei jane imni kanpu phei, teijem teiphongpu phei hatüo kih-e ngohpu teman-e ngenang. In times when David is sad, David hatüo juteih mongshang wante, hüyange David shaoshi wante, Jonathan-e hatüo David te jamme phonge, hüyange Jonathan te David hüke leiye, hatüo kih-e imni shempa ühapa me jeinao jali hatüo kih-e relationship ümei hatüo kih-e ngenang teman-e. Ruth hüyange Naomi, hatüo jeng, inyi hüyange nyamyanyu, hatüo nyi relationship, Ruth hüyange Naomi me yong meiye ngenang, mapu noksa me teman-e ngenang, hatüo relationship with in-laws, with our sister-in-law, with our daughter-in-law, with our father-in-law or mother-in-law, hatüo mapu noksa me relationship yemeipu tenyih teman-e ngenang. Hüyangpoi mapu noksa me-o teman-e meipu teman-e ngenang. One day, tao yepenpu ne meng ma, hüyange tao yepaopu ne, tao yepipu ne meng ma, teman pumeinok me hatüo taowe nyih ja iyangki relationship between father-in-law and also daughter-in-law. Hatüo yong meiye teman pumeinok mepu nyuhuma ja, i kao yopnok te yong meiye, i ha yah peipu kih-e, hatüo kih-e yahyange, hüyange i kao te namno shotpu jeng taowe nyih ja iyangki, hatüo kih-e relationship noksapa me yong meipu hatüo ngenang hüyange teman pumeinok kahtalan me hatüo kih-e nge okpu, hatüo yong moiman hatüo jane ngenang. Hüyange hatüo kih-e teman lili ngohlak jingne she ngangha. Relationship iwante hatüo relationship-a, it based on our life. Based on our life, based on our daily activities, teman üyin me yaphanyange ngohlak jeng ipu ngohnang, kahtalan jeng ilak, kahtalan pa jeng ilak, hüyange hatüo hei, hatüo nyi-a hüke ngepu, Mr. and Mrs. B and C-a, or X and Y-a, hatüo kih-e ipu jeng i, hatüo kih-e yeji. Hüyangpoi we are talking with our interpersonal relationship. Teman mong me, hangke ngoh, teman juteih mongjang me, hüke teman tei ei me, teman üyin me, hangke ju mong me, hangke ngoh, teman juteih me hanghi ngoh, hatüo ngaipu ngohnang teman-e te. Hüyange kahta phei teishe ne ngohlak jingne she. Kahta hatüo khongtap me teman-e ta ngaopu linge jonpu toishaowa, teman mongjang mepu, teman juteih mepu, hatüo ngaipu ngohnang. Tüokhei relationship-a yong meiye ngohlak jingne she teman-e nganglak wongpong. Tüokhei hatüo Bible mepu shinge yahlak hüyange hatüo mepu teman shinge yahlak jingne she, tenap hatüo kih-e ngaowa peipu tamme peipu ngohnang. Taowa ngaohupu me, hatüo number ja me, I am okay. I am okay. You are not okay. Shepu, taowa meinang, nanga yemei. She ipu me, teman-e kahtalan te yao lipu, hatüo yah peinang. I am okay, taowa meinang, taowa meinang. I am good, I am good in singing, I am good in speech, I am good, I am a very good orator. Taowa ta ngaopu me yong meinang, taowa toilingpu yak ai me yong meinang, nyoi ngoh wanglam yong meinang, kahta te kenpu me yong meinang. Hüyangpoi, I am okay she iyange, you are not okay she iwante, teman nyoi ngoh wanglam, kahta nanga yemei she iwante, kahtalan te, yoya mei shepu te, kahtalan te yao lipu. Hatüo me teman-e ngenang. Hüyange hatüowa yonge yemeipu, hatüo kaiye teman relationship-a yemeilak. When we say, "I am okay, but you are not okay." Taowa meinang, nanga yemei she iwante, hatüo me relationship teman pa me yemeilak. Hangne, teman-a mei shipu te, nanga mei shipu te, taowa mei shipu te, üpheipu, nang pheipu, hatüo yemei wante, hatüo teman jamshe yejonglak. Nyi shepupa Peter ipu, Khrista shüpshe me jongtüoh, jamshe jongtüoh, growing together, teman jamshe jong ha, teman noksa, teman pumeinok, teman jathaili, jamshe jong ha she iwante, "I am okay, you are not okay," she ipu-a, teman jamshe yejonglak. Hüyange yejong oklak. Tüokhei, hatüo me, teman yonge, hatüo, when we say, "I am okay," taowa meinang, nanga yemei, "You are not okay," she iwante, "You are not okay," she ipu pumne. Which area are we lacking? Is your friend lacking? Hanghi ken me hatüo yemeipu she, "You are not okay," nanga yemei she ipu me, hanghi ken yemeipu she, hatüowa teman-e nyüolak ngohnang, teman meipulan, shingpulan, manpulan, hatüolan-e, yakshuyange, kei, teman jamshe kem ha, kei, teman jamshe ling ha, kei, teman jamshe ngao ha, kei, teman jamshe yong ha, kei, teman jamshe jong ha she, hatüo kih-e teman-e nyüolak ken ngohnang. Tüokhei hatüo ja teman ngenang. Nyi shepupa me, "I'm not okay, you are okay." Taowa yemei, taowa yemei, "I'm not okay, I'm not okay with my life, I'm not okay with my activities, I'm not okay in my job, I'm not okay in my studies, but you are okay." Nanga meinang. Apni to bhal ase. Apni to enaka kuribo pare. Apni to itu bi ase. Apni to enaka bi kuribo pare. Itu bi pare. Hoile bi ami to naparibo, taowa yemei, taowa yeman, taowa hatüo ling ye-ok. She iwante, teman pa hei, "I'm not okay," taowa hatüo yeman, taowa hatüo ye-ok she iwante, teman-e yonge, yoi self-esteem, hatüo te tainang. Hüyange teman yonge menge tainang. Hüyange kahtalan-a meinang, mi jat mi li okpu te, hatüo kahta okpu te, hüyange hatüolan hei okpu japa, taowa ye-oklak, taowa yemanlak, hangne üme hatüo hinghao yengnang she, teman-e aopa ke leilak ei, teman hatüo me, mi kem yeyao oklak, teman yejonglak. When we have the inferiority complex that I'm not okay, when people are okay, kahtalan mei wante, taowa yemei she iwante, aope-o teman-e, mi kem yeyaolak. Aope-o teman-e, yengao oklak. Aope-o teman-e, yeling oklak. Tüokhei, teman hatüo ken me yong nganglak wongpong. When people are okay, when others are okay, when your friends are okay, you and I should try our best to be okay, to follow, and also to learn from them. Kahtalan-a meiye, kahtalan-a shinge mane, kahtalan-a oke shange, kahtalan-a wange ngoiye, "You are okay" she teman-e inang, hüyange hatüo kahtalan-a meinang she iwante, teman-o mi kem yaowe, mi mepu shinge, aiha mepu shinge, ülao jat hei li mepu shinge, hüyange teman yupi jingshim mepu, teman pumeinok kahtalan mepu, hüyange teman-e teman jai japa mepu, hatüo nyüo tamlak shinge yahlak jingne she, teman-o nganglak wongpong, kahtalan-a meinangki taowa yemei she iyange teman lowe, tokphei te sheyi sheyi she ngoh kema, aope-o teman-e mi kem yeyao oklak, aope-o teman yejonglak, mi-a mei shipu te, pumeinok kahtalan-a mei shipu te, nang-a yemei, nang ninok noksa yemei she nange taipu ne mengma, teman jat hei li teman pumeinok aope-o hatüo yejonglak. Tüokhei, teman jamshe jonglak jingne she, teman liliye nganglak wongpong, teman liliye nganglak wongpong, hatüo teman-e ngenang. I'm not okay. Lümshupu-a, I'm not okay. You are not okay. Ami bhi bhal nahi, apni bhi bhal nahi she iwante, aope-o toishao ye-oklak, aope-o toishao ye-oklak, aope-o ling ye-oklak, aope-o teman-e juteih-a shemeipu, sheyongpu, hüyange juteih luwe, hatüo, hüyange ngoikelak jingne she, hatüo vision, hiteih aope-o yengai oklak. Hüyange hatüowa, it kills our gift. It destroy our life. When we say, "I'm not okay, you are not okay." Tao yemei, nang-o yemei, shepu-a, hatüo ya lanshe mengnang, hatüo ya lanshe yei tamnang. Hüyange hatüo Bible me ipu-a, hüpoi Jesu, hüpoi teman Youngwanpa hüyange yenyihpupa Jesu Khrista shüpshe, hüyange shing okpu me jongtüoh, Jesu Khrista shüpshe me jongtüoh, shing okpu me jongtüoh she iwante, talks about our wholeness. Teman üyin toishao lanshepu jeng ipu ngohnang. Hüyange hatüo me jonglak jeng ipu ngohnang. Tüokhei tenyih teman jong ha she iwante, teman-e, ai, taowa yemei, ami to bhal nai. Apni bhi bhal nai. Taowa hemlokpu me yemei, nang-o hemlokpu me yemei, taowa yak ai yeman, nang-o yeman she ipu ne mengma, teman-e hatüo jamshe teman ükhong, hatüo linglak, jonglak-a, hatüo me yemanlak. Hüyange hatüo yekem oklak. Tüokhei teman-e hatüo juteih jaileipu phei renewing of our mind, hatüo yonge linglak wongpong ne ngenang. Üküm ne, teman-e ngepu me, hatüo, "I'm okay, you are okay." Tao-o meinang, hüyange nang-o meinang she ipu-a, hatüo yong meiya, jailak jingne she-o meinang, nyanpu me hatüo ngelak jingne she-o meinang. Hangne, "I'm okay, I'm okay, you are also okay." Tao-o meinang, nang-o meinang, hüyange nang-o meinangki, tao-o hatüo ken me meinangki she iwante, it gives us positive thought, positive attitude, it gives us good impression. Hüyange temante yonge meipu challenging hatüo temante phanang. Hangne, hatüo ken me teman meinang, hatüo me tao meinang, hatüo me üme hinghao ngohnang, hatüo ken me taowa ling oklak she iwante. Hüyange hatüo ken me nange ling oklak, hatüowa nange mannang, hatüowa nange shingnang, hatüowa taowe shingnang she iwante, nang-o meinang, tao-o meinang. Aope nang meilak ei, aope tao meilak ei, aope ninok noksa meilak ei, aope tinok noksa meilak ei, teman pumeinok meilak ngohnang. Teman ükhong meilak ngohnang, teman jat hei li meilak ngohnang. Hüyange hatüowa yong meipu hatüo peli yo me hatüo teman-e yahu teinang. "I'm okay, you are okay." Nang-a meinang, hüyange tao-o meinang she ipu hatüo teman-e yahu teinang. Our Christian life, teman Christian üyin, hatüowa yin kempu, hatüo jali-e ngohnang she teman-e inang hüyange hatüo shingnang. We know that this is not our home. Our home, our eternal home is in heaven. Hatüo kahtoknyu-a teman yin kempu jali-e, hüyange yin kempu ja ne teman-e inang. Hatüo kahtoknyu-a teman nyoi yeji, hüyange hatüo kahtoknyu-a Christianlan teman ngoh jonglak ken yeji. Jente teman ye ngoh oklak. Hatüowa hipak ütan ja jingne hei teman ngohpu ngohnang. Hüyange teman jente ngohlak-a wangdang ahngching ngohnang. Hüyange hatüowa Jesu Khrista phei ngohlak she teman monghampu ngohnang. Tüokhei, hatüo kih-e, Jesu Khrista phei ngohlak jingne she teman yin kem wante, yin kempu ja ne teman kem wante, we have to be very careful how we live our life. Teman üyin hangke ngoh hatüo te yong meiye leilak ne ngohnang. Every day we have to evaluate our life. Every day we have to reflect in our life and see how are we doing. Teman-e hanghi lingnangki, hangke lingnangki she yong meiye linglak tailak hatüo ngohnang. Hüyange hatüo kih-e kemke menakshi, hatüo kih-e leike menakshi, teman yin yonge kentingpu phei wange ngoi leipu oklak. Our Christian life is like a journey, riding a bicycle. Bicycle me hatüo kempu jali, hatüo kih-e ngenang, hüyange hatüo kih-e ngohnang. Teman-e shingnang, bicycle-a hatüo aope hatüo pedal, aope hatüo yalok-e pedal yephalak-e, yekemlak. Hatüo pha ke menakshi, hatüo pedal pha kem ke menakshi, hatüo kempu ngohnang, hatüo pha ke menakshi yong meiye, hatüo tainang, hangshin wong me, hangke pha, hatüo kih-e, hatüo level me, hatüo speed me, nange hangshin wong me pha, hangshin me me pha, hatüo speed hüke tainang. Hüyange hangshin monglaowe pha, halanshin-e slow monglaowe kemnang. Hüyangpoi aope nange hatüo yephalak-e, aope nange pedal, hatüo bicycle me kem wante hatüo pedal yephalak-e, hatüo me teman yenang. We fall when we don't give a pedal in our cycling. Hatüo kih-e teman Christian üyin ma-o, teman-e Kahwang shongte she-o she peilak jingne she teman yin kempu ja me, teman ütinglakpu me, teman hatüo yehaopu, toishao me yehaopu ne meng ma, teman-e yenang. Hüyange hatüo relationship, hatüo meilak jingne she-a, we have to show, we have to express, teman-e haolak wongpong, hüyange teman-e linglak wongpong, nange yelingpu ne meng ma, hatüo relationship, hatüowa yemeilak. Taowe yelingpu ne meng ma, hatüo teman pa me yemeilak. Tüokhei, teman hatüo kentinglak ngohnang. Horizontal relationship. Kahtoknyu me ngohwante teman-e ja hei ja pa me horizontal relationship. It's between you and it's between me. Hüyange hatüowa relationship hatüo teman pa me ngohnang. Hüyange aope teman-e Kahwang jeng ilak-e, it's about vertical relationship. Me and God. You and God. Hatüo kih-e relationship, hatüo kih-e ngohnang. Tüokhei hatüo ken me, teman hatüo yonge kentinglak ngohnang. Hüyange hatüo me, when we say, "I'm not okay, you are okay," you are okay, but I'm not okay, or you are not okay, I'm okay, or you are not okay, I'm not okay. Hatüo kih ipu ne meng ma, aope-o hatüo relationship yemeilak. Aope-o teman yejonglak. Peter ipu, nyishipu Peter üpong 3, üleng 18 me ipu. Jamshe jongtüoh, Khrista shüpshe me jongtüoh she ipu teman-e hatüo yejong oklak. Tüokhei, hatüo Khrista shüpshe me, hüyange Khrista me teman jamshe jonglak jingne she-a, you are okay, I'm okay she ipu relationship-a yong wongpong ne mengnang. Hüyange hatüo yonge hatüo me yaphanyange teman üyin, Christian üyin kemlak ne ngenang. It's between relationship between you and me as a church member, as a church member, pumeinok member ja ne mengyange, hatüo relationship-a nang hüyange tao, tinok hüyange ninok hatüopa me ngohnang. Hüyange Christian üyin ja, Kahwang ngao me, Kahwang üjao lai me yaphanyange hatüo kem wante, it's between you and God. It's been between your family, my family, and with God. Hatüo kih ngohnang. Tüokhei, Kahwang ngao me yaphanyange, teman hatüo üyin taishene, Kahwang phei relationship ümei ngohlak jingne she, yaha me wongnangpu phei ngohlak jingne she, teman lili kentingpu phei kem hao, Kahwang ngao me yaphanyange she hatüo tamhan tamnang, taowe yoppu hipak yakening. Wangdang me ngohpu Üpa, nange üyin ümei me wange ngoiye, pumeinok kahtalan teman lili ange tampu jingne she nang te minyong phanang. Kahtoknyu kahtalan juteih mongshangpu, hatüo pandemic me ngohwante nange teman pumeinok kahtalan-a wange ngoiye üyin ümei me pao teke angpu te, taowe nang minyong nang. Hüyange teman-e nang te yelakpe yopnang. Kahwang nang shüpshe teman phei jente ngohpha. Nyi she teman shüp jemya, hatüo khümjing me yoppe khümpu ya-e, nang te müktishiwa tampu tenang. Tüokhei hatüo takten khongkümpu kahtoknyu mepu hatüo nange mei tampha. Hüyange Üpa Kahwang juwan ümei, teman te nange yelakpe yahkei. Kahwang teman üyin, hüyange teman pumeinok toishao nang te phane pha yopnang. Kahwang teman pumeinok noksa kahtalan phei nang ompa, üjao yaha lam woipu ngohpha. Hüyange Üpa Kahwang, taowe iman phei manhao manhao, tao iman phei jamshe yoppe khümpu hipak manya manja. Teman shüp jemyange hatüo me, Kahwang nang te minyong ngam phei hemloklak jingne she, Kahwang nang te yoppe khümlak jingne she, Kahwang nang ngao teman-e jai oklak jingne she, Kahwang nange teman te moimanpu lam woipu ngohpha. Tenap Kahwang ngao hanghipa, Khrista me jamshe jonglak jingne she, teman kahtoknyu me relationship teman üyin teishenne, teman jai japa me, noksa me, hüyange nyulong palong me teishenpu phei teman ngohlak jingne she, Kahwang nange yelakpe temante lam woipu ngoh pha, hüyange hatüo tokte, üpa nang, hüyange teman üyin pa me, üpa teman pumeinok, teman nyulong palong phei, Kahwang nang me yaphanyange, Kahwang nang yami me, teman üyin kemlak jingne she, jente temante lam woipu ngoh pha she, nangte yopnang, tüolan üshei üpa nang monge ye. Amen.